J'étais en train de m'entraîner à jouer un morceau de Coldplay qui s'appelle We All Fall in Love Sometimes. Je pense essayer de vous le jouer vendredi prochain. Il est très beau, mais il faut que je le chante très aigu et aujourd'hui, pas de chance, j'ai un peu mal à la gorge, alors je vais pas me risquer à des extravagances vocales. Mais quand même, mal de gorge ou pas mal de gorge, les concerts La Porte Ouverte, c'est un rendez-vous indispensable et je n'allais quand même pas vous laisser tomber. Alors, aujourd'hui, ce sera une spéciale chanson anglaise. Et oui, on avait fait la spéciale chanson française la semaine dernière. Autant s'intéresser aujourd'hui à la langue de Shakespeare. Et on va commencer sans plus attendre avec une chanson que j'ai beaucoup, beaucoup jouée, que ce soit en solo ou en duo. Can't Help Falling in Love de Elvis Presley, même si je dois bien vous avouer que je préfère la version de 21 Pilots. Et encore davantage celle de L.A. Reinhardt. Can't help falling in love. Fools are rushing.
Merci. Ce qui est assez drôle d'ailleurs, j'étais en train d'y repenser en jouant, c'est que la première fois que j'avais dû interpréter cette chanson lors d'un concert, j'avais une extinction de voix. J'avais une de ces voix éraillées. On aurait dit un mix entre Broken Back et Bonnie Tyler, c'était assez drôle. Mais ça donnait un style. Et maintenant, replongeons-nous dans nos souvenirs avec une autre chanson que j'avais beaucoup chantée, pareillement en solo et en duo, et qui s'appelle Wasting My Young Years, d'un groupe nommé London Grammar, une chanson qu'on a beaucoup écoutée en 2013-2014. Elle est très difficile à chanter parce qu'il faut aller très haut dans les notes, mais c'est vraiment un moment de grâce. Il y a quelque chose de très, à la fois mélancolique et apaisant dedans, que j'aime beaucoup. Wasting My Young Years de London Grammar. Je vous propose
propose de changer radicalement d'ambiance, puisque après le Royaume-Uni et London Grammar, nous allons partir en Autriche avec le groupe The Makemakes et la chanson I Am Yours. C'est une chanson que moi et ma sœur, dont je vous ai tant parlé, aimons beaucoup. Et puis bon, je vous avais pas embêté avec l'Eurovision depuis assez longtemps, donc il serait bien qu'on y revienne un peu à la charge. Et il se trouve que The Makemakes et I Am Yours avaient participé à l'Eurovision 2015, où ils avaient terminé avec 0 points, mais beaucoup de gens pensent que c'est une injustice. Et moi la première, donc autant rendre hommage à cette chanson qui a été injustement mal classée. I Am Yours par The Makemakes. Chanson qui, en ces temps un peu difficiles, m'apaise quand ça va mal.
C'est vraiment une chanson très douce, très mélodieuse. Et si la musique était une figure de style, je dirais que ce titre-là est une gradation. Elle monte comme ça, toujours un peu plus en puissance au fur et à mesure que la chanson progresse. C'est vraiment quelque chose à écouter d'urgence, et surtout avec un casque pour apprécier la beauté du son et des mélodies. La chanson s'appelle Grown Up, mais je crois que, vu le nombre de fois où le mot est répété dans les paroles, vous allez vite vous en souvenir. Strong, I've grown up. No
Et bien sûr, vous connaissez le dicton, toutes les bonnes choses ont une fin. Et je vous ai gardé pour la dernière ma chanson favorite de toutes celles que j'ai préparées pour ce concert d'aujourd'hui. Avant toute chose, je tiens à vous prévenir que cette chanson est d'un artiste qu'il faut absolument découvrir. Tout le monde devrait écouter Elliott Smith. C'est un artiste que j'ai découvert assez récemment grâce à une certaine Maura qui se reconnaîtra si elle regarde ce concert. Et j'ai été instantanément frappée par la simplicité, mais en même temps la beauté des chansons d'Elliott Smith. C'est-à-dire qu'il y a une certaine évidence dans ses musiques. C'est comme si c'était fait sur mesure. C'est quelque chose qui m'a toujours beaucoup impressionnée. J'ai donc décidé d'interpréter Between the Bars, qui est une chanson normalement qui est faite pour la guitare, et donc j'ai trouvé moi-même des accords au piano. Je les ai appris toute seule comme ça, en autodidacte comme d'habitude, mais j'avoue que je suis pas peu fière d'avoir trouvé les accords d'une chanson qui, je pensais, était impossible pour mon instrument. J'espère que ça vous plaira. Between the Bars de Elliott Smith. Between the Bars de Elliott Smith, un vrai petit chef-d'œuvre cette chanson, quoique les paroles fassent débat, dans le sens où les plus bisounours vous diront que ça parle de romance et les plus torturés vous diront que ça parle d'alcoolisme. Donc à vous de chercher. Si vous êtes fort en anglais, à vous d'interpréter le texte comme bon vous semble et surtout aidez-moi à avoir un avis sur cette question parce que pour l'instant je reste neutre.
Sur ces bonnes paroles, je vais vous laisser. N'oubliez pas que si jamais vous voulez me faire des suggestions pour un prochain concert La Porte Ouverte, vous pouvez toujours en me l'envoyant par message. Passez un très bon week-end, profitez de vos proches et on se retrouve la semaine prochaine. Au revoir. Au revoir. Merci, merci Juliette. Merci. Je suis arrêtée vendredi. Ah bon, d'accord.